Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ondro ai fu presidenti Chandrikapersad Santokhi ensrefi nanga ala opo-opo mekimeki seremonia tapusei kondre genge ston kisi stroom fu dei nanga neti. Te fu kba stroom na 10 dorpu di de na tapusei Sranan liba, namku Pamboko, Amakakondre, Abenaston, Kayapati, Yawyaw, Lespansi, Adawai, Gunsi nanga Nieuw Aurora kisi stroom. 31 fu januari nanga 1 februari wan delegasi ini nen fu Skora fersi ministri Marie Levens tu man go fisiti den dorpu Amotopo nanga Kuruni na tapusei Sranan. Alton van Genderen, raiman fu ministri, nanga Rajesh Narain, tiriman fu bow afersi, go luku ofa skoro kan bow dyana, bika skoro no de te nanga now. Fu overhaul douane nanga skowtu orga, bigin fu a mun disi granlanti poti wan team di e go tyentyi a seti fu douane nanga skowtu ini siksi mun ten. Fu meki borgu kon bribi fertrow douane nanga skowtu a dyen, na wan prenspari marki di granlanti ben poti pramisi a dei di den go sidon fu tiri kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.